Bwana waziri wa ze habari za mwendze, bwana Dhul Kamal Dhahir. Marahaba, ivo kwamba rabuzi rana orvani, ridise baadhwi za ntrongo hulawana na zihazi kama de uzifanyao harumwa wizara yaho ya affaires étrangères. Rangu wavola dhwamana zini waziri taupara wakati unu, pvwa ntrongo kama zizo wanadamu wasizivulishia, wazangalie, haswatan rais wa idaula ikamari ahova dhwamana zini. Ehe, ulawana na zihazi kama de wavolwazo. Ata upara leo ini pvani, mana riselewa amba usashuwa na barnamaji ya huendesa mbeli Komori ne ndrongoo émergence. Na émergence ini ija hasibabu ya ukamba wantru wafanya monano décembre 2019 à Paris. Be wakati do waja uvuja na wana ntrongo zangina, hali mdzonu wavola utaupara pvasa pvani. Rabuzi handa, ufalikishe hazi zaho zini, usona jeje ibarnamaji wavola yo, hali wandisa uona mpvavi dalili za ntrongo au pvamwa udziro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu washilizi wahe wa Komori, baanda ya, kabla ya muhu djibulu masuala yao, ha umunasaba heu mwaha mvia unikao amba de ruwandisao leo, ntsu renga i fursa ini ya handani bushurie wa Komori ha ujumlifu wao mwaha wa khairi na baraka wa unono, nibushurie idaula ya Komori, hususan raisi wahe daula na ifamiyi yahe, mono wa mwaha mwema wa khairi na baraka. Mwenyezi Mungu aripve maesha, azidi tsena arisaidie harumwa zo zikao amba de aripvazo zidhwamana, zo zidhwamana ambazo raisi wa idaula. Ni mbushurie unono na uonezi ne zifaliki kamba da azitia harumwa za azma zahe kamba atsaha aundre Komori ya leo na ya meso. Mwenyezi Mungu amsaidie, arisaidie na wasikao amba de rilio wasaidizi mbeli zahe, ya ushinda ritrie ndziani i barnamaji ikao amba de wa Komori wamlindao nayo. Aitrie ndziani, ile Komori ilawe harumwa zitaabu, ile Komori ike harumwa amani na usalama, ile wana watru watsojo meso wajo rarisi pvani, warutoliwa dua, ile rongo kula siku rikena mwiso mwema, rike miongoni mwa wantru watsoshukuriwao, hao watsojao, insha Allah. Nirenge tsena i fursa ini ni ritolee dua Komori, e hususwani wananyatru wahe shisiwa sha Mwali, ikamba harumwa wakati nilio pvani wa harumwa confinement, mana umtihani unikamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auveleshe dunia yo kamili, ni rongo covid, risijua amba leo harumwa shisiwa sha Mwali, i thubutisha ikamba wa harumwa itaabu iyo, wa harumwa confinement, riwatolee dua wananyatru wa Mwali, riwasaidie wananyatru wa Komori wa Mwali, rirenge na wasi tsena wa Komori wontsi pia, mana yeka Mwali tujweje Ngazidja, tujweje Ndzuwani, rirenge zihadhari na ujihafadhi na uwade unu, nasi rangalie kakule itsushinda ya huwasaidia, ya husaidia na wasi wa Komori, tarishinde rivuke, ode tali ravuka, taupara pvasa na uwade unu, Mwenyezi Mungu arihafadhi, insha Allah. Wo, nungamba rais wa idaula, mwa 31 wahe décembre ya 2019, arenge fursa ya hubushuria wa Komori mwaha mwema, afanye i bilan ya zo zikamba da atria ndziani harumwa uzo wakati zinu, hususan harumwa omwaha wa 2020 unu o kamili, aonyesa zifaliki za idaula pvanu zitsarende, aonesa na zijitihadi zafanywa na idaula, aonesa tsena na zitaabu zikao amba zikabili dunia mafia bili idaula. Aonesa amba leo Komori ri baanda ikamba rilawa harumwa wakati rafikiana rakentsi Ngono pvedzwa matso rona stambu za Komori, ringia harumwa mva wa hufanya assises nationales, ruono zitambu zikao ndezireme Komori, tsi tu rienyesa na pvahanu lazima nirende, na zifalki lazima ni Komori wazitie ndziani, ili rishinde ripve wa Komori maesha mema. Baada ralawa pvapvo ringia harumwa ndzia za ufanya réforme, réforme institutionnelle, réforme ya constitution, rende harumwa vote, rende harumwa tsaguzi zikamba zipviri zihentsi maraisi ya daula zihentsi ya madéputé na mamera. Be rilawa tsena pvapvo, rende hususwani mana itambu ndribwavu wa Komori wenyeshiwo, tambu ya maesha, tambu ya mwendelo usoni. Donc, harumwa za assises riwonyesa i muhima ye akiba ishindao ibasauhe ile itsongese wa Komori pia stambu za Komori zivunguhe. Ile wana wa Komori wake na hazi, ile wana wa Komori wake na unono, ile wana wa Komori wake harumwa maesha bora. Ridja rilawa pvapvo, mihima yahe iwona mana hika, rishindi ritia ndziani ni rarongoa plan mwendeleo, ni rongoa plan commun émergent, ritoliya zifalki za leo na meso, secteur ntrini, trongo ntrini, irahizitia ndziani, isitotsongesao i économie ibasauhe. Ridja ritie mitwalaa ndziani na wana wa Komori, ma techniciens ya Komori, rwetia hamara handani plan Comores émergent, yatwaliwa, raona wasi, imihima ya Komori, ya mwendelo usoni ya Komori pvanu iliyo. Pvuhentsiwa secteurs prioritaires za socle, mengoni mwazo, rionyesa i tourisme, rionyesa lidima, rionyesa msomo, ambazo lazima ni zikidziwa mbeli, zitiliwa, zishadidishiwe, isitotsongesa i Komori ibasauhe. Wakati ratie mihima irehe ntsi harumwa plan Comores émergent, ne plan de développement intérimaire, ritsaha rifanye shintru shirongolwao mobilisation ya ma partenaires, ili wadjo risaidie riunde i Komori ha mapesa, mana mapesa ndiyo yatsotsongesao wantru waunde i Komori, ma investisseurs ndiyo yatsotsongesao wantru waunde. Rishawiri lo wakati ladzaluha na malazimani rifanye conférence ya ma partenaires yatru, djo rangalie namna ntrini watsoshinda risaidie tartie ndziani plan mwendeleo yini ya émergence, mana rihabilu kamba pvanu ta 2030, i Komori lazima nike mengoni mwa zintsi za pvwangao za ndambiyo harumwa akiba na maesha. Ridja risaidiwa, alhamdulillah, na wananyatru wa Farantsa, harumwa conférence ya Paris ya le 2 et le 3 ya décembre 2019, rende Paris, rionyese mihima ya Komori, rionyesa jitihadi zifanywa na Komori, rionyesa zifalki za Komori pvanu ritsaha rende, ridja rikubaliwa na wananya, ntsi mwananya, Banque Mondiale ikapvao irisaidia, i Farantsa ikapvao irisaidia, ntsi urudi Maroc zikapvao zikubali amba zirisaidia, les Émirats, Chine, ntsi ndribwavu za dunia zikubali amba watsoshinda warisaidie ha mali, ha ankili, ha fuvu, la ka kila shitru ritsongeso rende ritie ndziani plan mwendeleo yini, warisaidie. Rilawa na furaha na raha, Farantsa ridja Komori, mana takriban harumwa milioni za para 5 zaidi, milliards za euros, rikubaliwa amba wanya watru, wandzani watru, wananyatru waripvendzao, watsorisaidia ile rishinde ritie ndziani. Be msidjuwa, dunia pvanu ya para leo, Mwenyezi Mungu wedjo ashukidze mitihani yahe, arishukidze mtihani unu mlibwavu unu he covid. Tsidjuwa amba i covid ini ireme pia za akiba za ntsi. I covid ini ireme pia wanadamu ya ma za entreprise. Pvapvo msidjuwa amba zihuba zile, taolo wa korvenza, nwasi djangali ya rabu, ya rabi nafusi, nafusi. Pvapvo msidjuwa amba zo tsi taabu nkutri. Be rikubali amba ritsaha rende usoni. Rikubali amba ritsaha riwane, ta rishinde ritowe usikini harumwa entsi. Ntrongo zo pia zikamba zisireme ntsi kazarilemedza. Mana risamini. Risamini amba Komori itsoundwa no wa Komori. Komori itsoundwa harumwa jitihadi. Komori ketsodjuwa kamba ide ntsi ili unyuma harumwa ibahari l'Hindi. Komori lazima ni ina utagiri. Komori ina wana, mashababi. Komori ina za hufanya. Pvapvo raisi wa daula, msidjuwa amba rangu ralawa harumwa za assises, aelewa amba lazima ni riunde misingi ya akiba. Mana akiba yo wekewayo, itsotsongesa harumwa ivinge amani na usalama. Mana wakati mwendji zi problèmes zilo Komori, zi balbala nyindji zika Komori, tsike Mkomori kasipara zitsomtsongisao aenshi harumwa maesha, apara unono, apara msomo, apara shahula ala, no de tali lazimani, ajua aenshi, moro de tali wanadamu ya dunia. De mana, leo raisi wa daula, harumwa budget daula, malgré zitaabu zikamba de zilio, za humobiliser mapesa, malgré anyesa harumwa i discours yahe, amba zi budget zi ressources internes zatru zipvunguha. Be rikubali amba lazimani riendeleye, rifanye jitihadi, mwana Mkomori alipvwa mwezi wa hifa. Mwana Mkomori rende mbio pvwaundrwa ha haraka lapitali ndribwavu ya référence. Au yesa amba lazimani lapitali ya El Maarouf, ikao de lapitali de référence rende mbio iundrwa. Au yesa amba 20% ya hezi hazi, nyangu ratianza ni kazaregi ya nyuma. Ya mavare, mana risami namba akiba ketso basa uhana ka mavare, wanadamu kasujua wa circuler, harumwa zi biens de service. Ande mbio ta zindrongo zini, zisa ravancer, karitsorongoa malgré zitaabu be lo msoda harumwa miji yatru, harumwa zi mabavu yatru, mavare yasenda na hurengeledziwa, pvangao ndribwavu waonyesa amba takriban harumwa kilomètres ziparao, zunguho zi 300, 200 wa shay'un, zitili handziani, au ziprogramewa. Ndziani, zo dalili za ukamba malgré zitaabu, be risamini na raisi atia ndziani mundrio wahe Komori. Zo mengoni mwa falki zino. Harumwa za habari za pvondze, namna ntrini ritoshinda risaidie. Te plan émergent ningi ndziani. Mana ntrini, namna ntrini ritoshinda rumsaidie raisi wa daula. Ta rishinde ritekeleze i amana ini, ritekeleze zi ahadi zinu razirenga. Ya handani ile wasi hwenda mbio. Riwane, rihire zintsi wananya. Harumwa za utaabu, iwashohe warangalia hao dzitso la urehema. Msafara wa handa na ufanya, tsende harumwa ntsi Maroc, tsikamba ntsi mwananya. Iyo ntsi ikao amba yo pvendze Komori, wasuka pvamoja, harumwa zitaabu, harumwa zi neema, rilo buwe ambassade ya handa, harumwa ntsi ya Maroc. Ikamba wao warenge uhadi, wahurisaidia, harumwa i conférence de Paris, délégation ndribwavu yaka, de délégation ya Maroc. Kawalala, suku i conférence ya Paris yaisa, wo de ntsi ya handa, yaja Komori, yavinga délégation yapvira takriban wantru 30, wajangalia pia zi secteur, waona zitaabu za Komori, waangalie namna watoshinda warisaidie, ta rishinde ritie ndziani. Harumwa mva moro do msomo, Maroc wakorva bourse 30. Mwaha unu wa 100, mwaha unu wazi triplé. Lazima nipare bourse 300. Waelewa tsena amba mundru yowe Komori, lazima ndidi formation professionnelle. Maroc wakubali amba tsorova harumwa bourse zapara 130 za formation professionnelle. Mana waelewa amba ntsi yatru karina ushinda iundra katsi di harumwa, kara former wana leo wesikamba hazi za université au misomo ya barnamaji za jumla. Vavo iyo mengoni mwa zi msaada ya handa raisi wa daula harumwa dhwamana anbazo. Mana tsionyesa amba dhwamana za habari za pvondze razitiha leo ahilabu wantru urongoa amba risifanya diplomasi ya hwenda riwonana zintsi ya misharikiano. Wami tsionyesa amba pvwelwa amba zifalki ze ntsi yatru, falki za huundra akiba, de économie. Mana ntsi yatru leo ina haja na akiba, yana haja na développement économique. Basi zifalki ze diplomasi ya Komori, zitsoka falki za diplomasi économique, rongoa diplomasi ya akiba. De mana, amba wakati ralawa Maroc, karasadza, pvo zozo rika tsandzani, ringulidza ya mabalozi pia ya zintsi za Europa na Afriki na za Sharabu, jarikentsi pvamoja, ruwalesheya ha wakati wangina i barnamaji yahe plan émergent, ruwaonyesa i hamu yatru ya ukamba risipvendza i plan ini ijulwa, isaidiwa na zintsi, be ta na za entreprise za shinafsia zilio harumwa zintsi zao, waduburiye waje Komori. Ruwanyesa zini rongolwao, atu yani, zizo zikamba zo za Komori amba zo sojipvidza. Ruwanyesa ukamba Komori ntsi ya amani no salama. Ruwanyesa meni Komori ntsi kamba mndru pvwa unafasi wa ushinda ufanye hazi. Ruwanyesa amba i Komori ni ntsi kamba ina leo risifanya zisharia za utsongesa zi entreprise privée jo zibasauhe. Ruwanyesa i partenariat public privé. Ikamba yo sharia leo, shirumilo shitsongese entreprise ya shidjeni, ije tsanganyihe na idaula, wafanye projet ndribwavu, moro port, moro aéroport. Ruwanyesa zi utayarifu we Komori ya ushinda risahilishe ka kila entreprise privée ya duniani, itseje ifanye hazi, harimwa i plan Comores Émergent, mana iyo nde ibabu yatru raipanga ya hurivinga, pvani harimwa maha 10 ijao, ile Komori ishinde i, pvala alhamdulillah, ntsifikira amba i plan Comores Émergent, leo, isi jividza. Wantru watsaha risaidie, wasitsaha wahijua, na si risiudza mwendze rendao, kula pvanu rendao. I diplomasia yatru risamini amba i jitihadi wasi hungia ka kila ambassade yatru ilo mwendze. Leo, ifaliki ya handa yayo nde akiba, adjidjise, amba namna ntrini, nde ntsofanyao, tanivinge entreprise dje Komori. Mndru ando ko balozi wa Komori, lazima naonese amba Komori rina ylang-ylang, Komori tourisme ya vavo, Komori rina nkarafu, Komori rina lavani. Zi ndrongoo zo ritsaha ripare wantru, djo rizi barikishe harimwa entsi yatru, ile zike na valeur ndribwavu. Leo risonyesa amba wantru ikao amba nde wana watru, wanirongoao mabahazazi, lazima niriwa accompagner. Wanu rongoa surtout secteur informel, yaani wanatsa wa udzao. Harimwa, ikao amba wo leo ma commerçants à part entière, mana wo wasirenga risque. Ritsofanya namna ntrini, tarishinde riwasaidie. Tawela mwendze wasenda nunua zindru zidje hunu, be watibe. Na zile waziono hule. Warongoa amba, rinunua sabuni leo, rinunua na meso, na rangalie mndru ule afanye sabuni amba, hali karitsujua randa ifanya Komori. Rangalie ule afanye zitoli, rinunua pvo zuzi na pvo djana. Rangalie amba, karitsujua ratiba radje fanya Komori. Ule afanyo ya marashi, karitsujua ratiba radje fanya Komori. Lazima no riwasaidie. Be rirongoa tsena, harimwa diplomasia yatru. Amba lazima ni harimwa zi ambassade. Pvwake wantru hususwani, ikao amba wasangalia wana wa Komori wajao, mana wakana taabu. Na leo risijua amba i namna ya ufanya i commerce tsi nde hale. Pvwa wakao amba wo djwanda Ethiopie, wavinyi mapesa mhononi warenge wayo. Mana kawaselo amba lo hutiha mapesa mndru avinye mhononi ntsi nyangu. Be hunda fanya contrat mwendze tsena, lazima ni ambassade zatru wana watru wahiju, waingia hule, wawajue na kawana taabu, wajue wawatsengelee, wazijue, wadje wasaidiwa. Mana nsamini amba wana leo waelewa amba lazima ni tsi nde fonction publique kaisina tsena pvanu rongia. Be lazima ni wangie harimwa miva ya akiba mbali na mbali hususwani biashara, waifanye ledjo wabarikishie. Vavo nsamini amba yo mengoni mwa zikao amba risitria ndziani. Risamini leo tsena amba ma opérateur économique yatru, wahali walo pvani, yaani walo na zimbawa ndziro ndribwavu. Lazima niriwasaidie. Ritsotsaha, harimwa suku djao, riparana rikentsi pvamoja, waranyese pvanu zo taabu zilio, waranyese namna ritsoshinda ruwatao. Mana wasi, leo, affaires étrangères, lazima ni iudze i Komori. Iudze i Komori, na wantru wahanda wa lazima ni waudze i Komori, wewe ngamwandzo ndi wanyo mabahazazi, wanu rongoa ma opérateur économique. Donc, jitihadi zatru, na zifaliki zatru, lazima ni risaidie wantru wao. Mana, na kakara wasaidia, ya kibenir sa rende mbeli, keshinde na mbeli, wo ndo wabuwe milongo ya mwendze, wo ndo warongoa mana rende kodi, hapvina, Tanzania. Pvani, harimwa suku zijao, risija risinye mikataba, ini rongolwao accord, yaani coopération, na Tanzania. Mana leo, yo mastaanjabu, topara pvasa pvani. Tanzania pvo nde pvanu Wakomoro wendji wandao leo, karisina accord de coopération. Lazima nde rizisinye. Wakomoro wenda ho walo fanya unono. Wakomoro wenda ho walo nunua. Wafanya, wanunua zindru. Wakomoro wenda ta matembezi. Vavo leo raisi wa daula haramurisha, harimwa zifaliki zahe, rishadidishe msharikiano na zintsi majirani, hususwani Tanzania. Pvo zuzu risinye accord de coopération na i Emirati, Emira. Ntsujua amba Dubai ho nde pvanu Wakomoro wandao ha wendji. Vavo zi accord mixte, accord de coopération zo razisinya pvo zuzi na ministre wa habari za pvondze, nde hwenda mbio usi ripare wao waje hunu, be na wasi rahenda ho, rijue ribarikishie zi akiba zatru, zipvwengao, na wo wantru kamba wa taarifa harumwa risaidia. Au nsamini amba leo, iwo mengoni mwa nukta zikao amba zi habari za pvondze, za harumwa husaidia i Komoro. Na umsaidia raisi daula harumwa zifaliki zahe ini rongolwao Comores Émergent, rende na mbio no salama ne amani iki harumwa entsi yatru. Naam. Naam, bwana, masiku ya leo ripara ushabaha, rendelee na ini rongolwao bilan, wanyesa harumwa mva mwengi, ulawana na diplomasi économique surtout, be diplomasi uyu uyu. Ha dzina au ha littérature au ha wangu, bilan tsi ndo tsorifanya yo zile razini. Lisuala la pvili, wa suala muhimu, lo mbalo harumwa zahanyo za Wakomori, pia lisuala lo lisitokea, amba i rapport yafanyilwa assemblée, i rapport yatartibishiwa, yatsanganyisiwa, yo nde yatsongesa hata zile razini, raisi mzamani alo shivani, beka pvasi ngwe tsuku yontsi mba ya kweli. Suala lini, tsika tsongo siku ntsu hupara o wa Komori, lazima no wapare yaho version, ha mara yangina, mana ike itolwa mkini, ili wantru wajue wananue zi barnamaji zini, mana risijua osi, mkamrambia mba pvwa diplomatie de proximité, tsi nde mwendze tu, be ta hunu, na maraiya wa Komori wengine mwao, wa mwendze, zi nyushuru nyengi, za shi, huveleha mapesa, wazitriao wa nde mwendze, ba wali suala lini, ratsovunga rinanulwe, ta wa Komori no bado wa rudunga wani, wajue wapare jawabu muhimu. O, jawabu, ili suala lolo ndzisa lolo suala likawamba wa Komori, sa tsopvendza na l'aborder encore une fois, mana lo kalisi harumwa i, wakati unu rutwe hadisi, kalisi harumwa i dhwamana za harumwa i dhwamana ya mahakama. Nami nsamina mba harumwa intsi yatru ini, wa mahakama. Nsamina mba wana walio pvanu, wafanye jitihadi, wafanye zintrongo za mahakama. Urongoa mba tsangi ha rapport, ntsuudisa wa journaliste wa paro isoma. Wawe journaliste, una ifurswa ya huirenga winanue, na ka kila point uyonao, na yo hazi nimwambia no mwifanye, ma journaliste. Harumwa i rapport, na mtafadhwali, kula mntru aelewao. Mana, nsamina mba, masuala wanyu ndisede wami. Wamde ndrongoa, tsurongoa, tsurongoa ta. Bavo, natsomia. Harumwa mva unu, mkeradhi. Wanyu ma journaliste, mwende mwarenge mpapvi rapport ini, mwisome. Mwangalie ka kula ntrongo ilo mwenu pvapva mamsimete en doute. Mwidzise. Mrongoa mba rono shindru kadha, lisimene en doute. Rono katiba kadha, lisimete en doute. Rono ntrongo kadha, lisimene en doute. Mana, pvani wantru wengi wofikira mba wami tsifanya rapport. Wakati naka député, yo dhwamana naka pvolwayo. Amba mana tsika tsidjiviwa nifanye rapport. Djiviwe pvwa ke mnya wake anziriwa, awahentswa pvahanu. Ntsumwambiani, amba yo, wami mtrai hukumulwa mahakama. Ta sena ndafungwa, wami tsidjiviwa, wami sikitia. Mana pvapvo ça veut dire que pvwa hidjiri shitrendwa, ta shiwaswili wakati amba wasi, u umma, karashinda rashizivilia, ta shihidjiri, karisina shawiri langina, katsi ndo wasi humwaziri mnyao. Be yo fanyiwa ha mahakama. Pvapvo, yo ke nréjouissé. Or shizungu watru rongoa mba, wami tsidji réjouissé weka mnyao, ta mtru afanya dhambi litsoko lontsi, tsikana, tsidjiviwa mba mana pvale, pvampara, awahukumulwa na, ahukumulwa, apvulwa na hukuma ndzima. Yo ke si hamu. Par contre, ntsifikiri amba harumwa etarehi yentsi, ilazimu wani kula mndru afanye hazi. Na ka kula mndru afanya hazi, ana droit afanye erreur, ana droit adjitrompe. Iyo shirongo. Be kabla ya mndru urongoa amba mnye adjitrompe wadji, lazima nufanye jitihadi, mwisome, vwa ma juriste, vwa ma universitaire, vwa ma historien, vwa ma intellectuel ya ntsu djipvani. Mana nahika vurongola amba vwa mémorandum ya sinywa suku kadha ta suku kadha, mwananyangu ntsifikira amba wawe journaliste lazima nutsahe uyiwone, ta ufanye stabu hizo djomba yo kwela ozo ntrambo. Be kula uhenregeza lisuala ari, ari, ari. Iyo vavo, ntsifikira amba risizunguha sensation. Na wamtsisi harumwa ye sensation. Wamtsi harumwa wantru ni milioni Mungu kakila wo alo harumwa taabu alawe, kula afanya shitrendwa. Mwezi Mungu amtowe harumwa ye taabu yo, amhufirilie, amtowe harumwa ye taabu yo. Be hususwani, ndo wantru hudjuwa zikweli. Leo zikweli zo, leo za mihono mwe mahakama. Nami naamini wamba, wamtsisi mengoni mwa wantru ikamba kasamini mahakama yatru. Tsisi mengoni mwa wantru warongoa amba mahakama yatru kaisina wakati, kaisirenga wakati yafanye hazi. Zini dossier tsi nyangu. Zini dossier zipara, zitsahao wakati na akili zifanyiwa. Na wazifanye zo dhwamana zao. Wao tsitsangie tsena harumwa suala lo, wala tutsofanyia commentaire. Mwananyangu amba vale, tsikatsirongoa au tsikatsifanya, tsi suku nako djaledza, tsidjaledza, zabaki zo, une fursa ya hutsaha document yo, urenge wakati pia wisome, mveta ma professeur d'université, mveta mafundi, mveta wao, ta wao, izo itarehi de hakimu, na itarehi nsamina mbetso hukumu rozi pia. Ha zo rafanya kam, yo de ketso ka namna ngina. Wao tsisingia harumwa ye débat. Par contre, comme dit amba, mva we diplomasi pure, pure, en dehors ya diplomasi. Diplomasi yatru, ndo talijuwa, diplomasi yatru yo diplomasi nyangu. Diplomasi ya Mkomori, Mkomori atsaha ahime, ajuwe ande lapitali, ajuwe ande likoli, apare shintru ale, ake harumwa salama na amani. Mkomori katsaha atilwa bombe. Mkomori katsaha apvulwa shitswa. Mkomori katsaha alala ndani hahe, asipare nafasi, awa shitswa shipare ntsindzi. Pvapvo diplomasi yatru ya handani tru. Risenda mbio rike pvwadzima na upartenaire muhimu watru, mlibwavu watru, ikamba Mwezi Mungu yapvendza ritsanganyise pvamoja, Ifarantsa. Ifarantsa msujua amba harumwa diplomasi yatru wo, ndo wantru ikamba rina labda ishisiwa sha tsano shatru. Wasurongoa amba nde Farantsa, mana rina takriban kadri ya wantru wapara 400,000 wa entsi Ufarantsa. Pvapvo mkayo watru ne Farantsa, uwo mkayo ikamba ra harumwa ukao wa unanya, kautsujua ka namna ngina katsi mkao wa shiunanya. Pvapvo jitihadi zatru za handa, wasufanya kila iyo ritsushinda rifanye, ta unanya watru na wananyatru wa Shifarantsa ustabi. Ile wananyatru walo hoho warongoa pvasa na maori velesheya, kula suku, shahula, zinyushuru, rijua rika, wasaidi ankiba hatru, wake wajaona harumwa amani na usalama, wake wantru ikamba kawasidjidjisa masuala harumwa unanya hatru na Ifarantsa, mana unanya hatru waisadidishia na uzo mzono. Mfarantsa ude mwananya hatru. Mana wakati rakotsa fanye conférence de bailleurs, Mfarantsa ndarongoa amba, namdjo mwifanye hatru. Yo dalili ya wantru ikamba wasuranyesa ujamaa na upvamoja na unanya. Leo harumwa zi misaada ikamba isije itsongese Komori ankiba ibasa uhe, harumwa de indra rongolwa PDFC, Plan France, Comores Développement entre Farantsa ne Komori ikamba leo stili handziani. Rifikiri amba ntrongo nyengi harumwa msomo, ntrongo nyengi harumwa zihazi. Isutili handziani, no yandisa utili handziani, rangu wakati unu tu hadisi. Pvapvo yo mengoni mwa ntrongo zikamba risenda mbio, rike pvwamoja na wananyatru wa Farantsa. Wa pvili, de Émirats Arabes Unis na Arabie Saoudite. Msona inamna rifanyo jitihadi ta zi rapports zatru nawo zike ngema. De Maroc, msona namna ri ndao ta pvo ziribua. Hamara handani, inyumba ya ubalozi ya handratu harumwa Maroc. Baanda ikamba Mkomori na Maroc msujua amba ye damu ya dukula yoka ndzima. Diplomasi yatru de hodra mbio rike pvamoja na zintsi majirani. Tumwambia namba Tanzanie, risimia Mungu pvani harumwa mwezi janvier ini, randise, ritie ndziani mikataba wa msharikiano wasi na wao, mana wao wananyatru, ikamba kula rika na taabu harumwa Komori, wo mengoni mwa wahanda ikamba wo kambeli zatru. Sujua amba biashara rifanyo na ma Tanzania tsi nyangu. Be msujua tsena amba lazima rende mbio harumwa libara la Afrika. Rijiaffirme. Mode tariri lio harumwa SADC, mana pvwa imihima yangina, mode terrorisme. Lori la gua terrorisme, msujua amba bavunda hatru pvapvo. Cabo Delgado, harumwa i Mozambique, pvwa shikao sha materroriste shikamba shapvo pvapvo. Sho sho jua shija hunu ka kila lera, ka kila wakati. Be, zo ra harumwa SADC, risenda mbio tsena harumwa SADC pvapvo, ile rijie ritsanganyise nguvu, na ikapvwa ja mihima ya hudeli entsi, rike mana wasiweki watru karishino hozifanya. Yo, mengoni mwa zi mbio rizendao, rike pvamoja ne Banque Mondiale, ile rijie risaidie, rike pvamoja ne FMI, rike pvamoja na zintsi mbali na mbali ikamba risamina watru, jitihadi risifanyisha, be zifaliki zatru, harumwa diplomasi yatru, ntrongo mbili, de économie, de amani ne salama, mana na kakaisi ntsi yatru wo hasikari sifetu. Wananya walio mba wa janibu kinyume na isiasa ya Mheshimiwa Alimamu Azali Assoumani, zilera zinu, wananya wani wa masaribu ilio mba wo wasiatoa, mba warema mpango wa siasa, wasorongoa mba yo tsi masaribu mema, mengoni mwa masaribu, de zi soulèvement, de hutamba, zindzia pia ntwa zivire, ne tolwa harumwa yezi. Shihurumantsi au shiwaswia, ntrongo ntsi ndo wambio opposition, hususwan, waweli omba kakula lera, déstabilisation, mkinisha yo wajite. Pvani mwananyangu wa suala ndibwavu harumwa entsi yatru. Wasi wana ikamba ridjwala kabla yahe urenga uhuru. Rienshi ntsi yatru yini harumwa maha 45 miharubati. Miharubati. Tamkini Mkomori, wengi wa Komori, taupara pvasa ni wayelewa, amba huka harumwa ntsi nde kutsongesa kia kila mfumo wa kiraisi wangina. Wantru ikamba harumwa fikira yawo, Komori mtru orongoa amba ungia lawa ningie. Katsohambia amba ntsanifanye ntrini, au tsina faliki ntrini, namna ntrini ne ntsanifanye Komori ende mbeli, ba tso amba lawa ningie, uli ntsaningie nle. Pvanu rina madhahabi madziro harumwa entrongo inu. Iyo ndi yarivinga ta harumwa i 97, rajangia harumwa e soulèvement, mana rikubali amba pvwanyo wala wasi lazima niripare wajao, jarike ntsi Ndzuwani tawe ikiwa tunu ruono, amba wakati rakadi wasi tuo Ndzuwani, ne rakorongoa amba, a, a, lawa ningie. Wakorongoa amba, a, a, mtru alode mnyuma kele, mtru alode mtsamdu, msima kasi tu bari mwani kasi kubali. Rija taripara amba taugira na ingia, no mtru orongoa amba, lawa ningie, to mwananya ingia, no mtru omwambia amba, lawa, ungie mana uli kiasi. Iyo nde madhahabi rilo nayo. Na namna iyo, wasi karishindi undra ntsi. Ngia nle nlawe, wala karishindwa teshindwa ndo shilo mana kashaundrwa. Iyo nde ntrongo ilo pvanu. Pvapvo, wananyasi wa Komori hususwani mashababi. Ntsifikira amba rende taripara pvahanu rugumu. Riwone amba ntsi yodjuwa rumwa na mndru mdzima, pvwata ntsi zo kana wafalume. Be shitsongeso ntsi yende mbeli, nde mbarnamaji shiyo, ridjizisa amba, pvanu ralewo pvanu ra harumwa taabu. E meso, meso risenda nde havi. Mana, ntsimwambiani, ntsina kakwapanga zitaabu rilo nazo leo, zinde zo karakashinda razipanga razifikiria. Donc, wami ntsomwambiani amba wananyasi wa Komori, ruono en 2097, na wakati radunga pvapvo, tahojo ungia harumwa i, rwaswili harumwa za accords de Fomboni, intsi ni ketsabalia. Surtout wasi wa Ndzuwani. Rika itsabaliha. Na pvapvo, wakati yatsabaliha, pvwa mndru mdzima. Mwezi Mungu akamba hikima wakati wo amba yarongoa amba, a, a, ntsirenge ntsi ini be harumwa hundra mbio, nishinde nitsanganyise. Ye président Azali. Mdjuwa amba i Fomboni kayaka possible katsi nde président Azali. Wakati ayiwona, arongoa amba, a, a, na régler problème. Be wakati wantru waja pvapvo, randrisa rienshi, karadji projeter, pvanu madzara pvapvo, ile wo yini rikentsi pvanu, e meso ritso-kentsi havi. Lolo lisuala muhimu. Ribaki tu risurongoa amba, a, a, na retourner, na retourner, na retourner. Toujours tourner, be ramo tourner, karisijua, karisijua rangeze vitesse tourner ya kangati tau ya kandi bwavu. Ne rashinda ra produire shintru. Nisifikira amba ribaki ne ntrongo yo ta isiritaabisha. Mana yakoritaabisha. Mana rielewa amba harumwa e système rakanayo, ye akiba kayakopuha ngawo. Zitaabu kazakolawa, be zikade uzozo. Wallahi l'adhim, Mwezi Mungu ndafanyao, mana mna tsopvendza tsikade wami. Ndiwayi ye président Azali, akatavulisha wa Komori ndazi masizi, arongoa amba, a, a, hutourner nde uyo, be na retourner mpole mpole. Ile ritsungese, rishinde ripare nafasi, riwone imeso, ramo tourner ha nguvu mrika uno zindru ziko bavuni. Pvarongoa amba na rirenge wakati retourner. Ile rishinde riwone za meso, nde mana aregeya. Kataregeya sharongoa amba, a, a, rifikiana wa Komori. Rihadisi. Rifanya namna tarifanya élection. Zikamba wanadamu pia waka. Zi communauté internationale pia zika. Zifanyishiha. Mtsaparukia, kwa vile utamono ta Marekani ne, wantru wafanya élection, wantru wasonga na regeru wazi. Mana wanadamu wapara harumwa wakati kula mndru atsake. Be ala hakika ya kweli, ilazima ndiriunde nde akiba. Wayarongoa amba risifaliki, rikena plan, ridjive wakati. Na barnamaji, harumwa pvanu ta 2030 rishinde ribasa we Komorini, ile rijue rike harumwa demokrasia kweli kweli. Mana demokrasia kweli kweli, ndile mndru ahima apara sholali, ndile mndru ahima ande lapitali, ndile mndru ajua asomese mwana wahe. Iyo, et puis yadunga pvapvo, salama na amani. Donc, nisuambia wananyangu wamba narike makini, rikubali amba pvo wakati utsoja na tsi hale, 2024 yo tsi mbali. 2024 yo tsi mbali. Wadjipange na barnamaji. Watowe nkosa i barnamaji ifanyishihe ho pvani. Mana ndiyo Wakomori walinda nayo. Watowe nkosa i barnamaji itiliho ndziani. Waonyese tsena na pvahanu amba askara pvwaona. O rais Azali kavwaona. Harumwa mtrilio ndziye na wa barnamaji ya yeni. Onyesa amba baanda rahundra lapitali ya El Maarouf, toujours hundre na lapitali ya raru ya université ntraru. Ile rishindi rire wadjeni. Rehundra i aéroport, na i port ya Mtsamdu, ronga toujours fanya port en profondeur ngina, orna ritsengeleze, riremble, tarwasuli mpaje, ile meso, rijue rike vraiment hub yahe, sur le plan maritime, yaani zimarkabu jue zingarike de Singapour. Yo nde, izo nde ritsahao. Na rangedze imitsanga muhuni, ije wake tanki za gashi djengi, ta markabu ilo baharini, ijue ije itie, ifanye ravitaillement hunu Ndzuwani. Au mndru alaho ajo fanye utwabibu waho nde Komoro bo nde tali rendo Dar es Salaam. Zo nde rizilindriyao. Na yo mahamini, na pvapvo natsomia, na pvo ntsumia na Mwezi Mungu. Awashukudzie wananyatru wa opposition, Mwezi Mungu ashukudzie sakina yahe, harumwa maumo yao. Awazidishe imani harumwa maumo yao. Rontsi pia arizidishe wasi imani na ile rikubali amba i muhimu ye ntsini ndo suhiundra. Na kawawe Adinani ndo mfalume. Mwezi Mungu ahudjaanlie uke mfalume wa khairi. Ruhulishe no nafasi, topare wakati wa lazimani. Uno tsi mengi mahamini ne yo ntrini. 2024 yo nde badameso. Bene ka, ona pvo nsambia ndo wananyatru wa Wandzuwani. Wandzuwani wakati unu, Mwezi Mungu aridjaanliyao. Na rurenge, ripange wana Ndzuwani. Ripange wana wa Komori. Ripange ile meso na ka Mwezi Mungu aridjaanlia, amba sile roda dhwamana zini. Rike tayari. Na pvo nsambia mashababi amba ini bahati. Mwezi Mungu ndarwayo. Wamnyaro ngwamba chance ou malchance qui peut le dire. Ndi wasi nde rutsushi ndo riro ngwamba chance. Na mi tsamba c'est une chance pour nous les jeunes. Pvanu wantru watsoka ne taharaki. Ndi wasi rapara imaha 60 na sabu. Nrili ya wamba. Kartso enshi tarapara hoho. Mwezi Mungu nda décidé wo mahamra eshiwo. Wenda pvono ufalume ile. Be na kari mpangani. Na karirenge wakati rimpangani mashababi. Mwa tayari. Mwono iripangane akiba entsini, nsamina amba wantru watsokao harumwa zidhwamana meso, watsoka harumwa wema. Na pvapvo, ntsirenga tsena ushabaha unu nambie wananyangu wa Ndzuwani. Welo amba tsipare bahati tsidja leo mpara de, dago nba nderfajao raguchiana. Amba wasi wa Ndzuwani, rina intérêt. Rende mbio usalama ne amani iparuhana. Mana leo ya Ngazidja déjà. Pvale mndru kangalie leo ya pvapvo kamwe. Ei meso. Wasira ivolo ei meso. Risifanya ndri. Risifanya namna djedje. Ta risicommettre les mêmes erreurs. Risifanya djedje. Ta rioneshe ha wema. Pvapvo risi, mana wakati wapanga siasa wa hule woka wengi. Kula mndru weka na mwa parti wahe. Harumwa mi ntsanike, wa mi ntsanike be. Harumwa i période inu. Wasenda mbio pvanu taramu para 2024 pia. Watsoka makandida. Be pvapvo, na kawasi kweli urikentsi, risivulishiya tu naho, disire karisipanga, karisiundra, karisipvamodja. Watsodja nge ta siku rita wasi, ama rita djaringe, nisikwamba na pvaritsoka. So djidjisa madedeni, sida di havi, e wana wadjo traité odu wavi, na pvapvo ede karazima nge harumwa distraction yo. Risi nge harumwa distraction yo, o wananyangu, wa Komori rontsi pia mana, i Komori lazima ni undrwa na Komori. Tsirongwa ndo Wandzuwani be wontsi ira ndo wa Komori pia mana, ra partout, wasi Wandzuwani. Bwana waziri, ula gonto ngu pvani, be, ntsari ge mwana sitiko harumwa discours ya président, ayirongoa pvani. Hususwani, harumwa i diaspora. Au harumwa opposition ne diaspora. Zo pia zirongoa amba asitashia wantru wao wake pvanu moja. Mana trongo ino ika hirongoa pvapvo na pvapvo. Amba asitashia wantru wao wadje wadjapange fikira pvanu pvamoja. Yaani bimaana amba wao ministre des Affaires étrangères. Itrongo ini suhusu mana wao wa harumwa diaspora aussi, wao ndo ulio harumwa ya matso wadja uone zitrongo zizo. Ehe, itrongo ito para pvasa mbaisha 2021, tsena ngia pvo AFCON, tsi zangia. Mba pvani de halo, wantru wazivindu sa de pvani kamwe. Suala lo tsinambia lo, mwadjedje harumwa upvandre wo, muhirishio wa président. La pvili suala Maore. Tsaukia warongoa pvani mana Maore to parasa ni irene rikandze Idrisi. To para pvasa pvani, ile heya, ile shuku, naribulie, risibulie, naribalie, wala siji, aha, de halini. Wawo de mwe diplomatie. Rambie rena, shawiri rena pvani. Ewa. Diaspora, ntsishukuru ya mana mi mwana diaspora. Wamtsi yeshi harumwa diaspora. Donc, ntsijua amba wo wantru wapvendzo intsini. Ntsijua amba wo wantru wendza imani ne ntsini. Wo mulaguwe diaspora. Wo wantru ukamba, alhamdulillahi rabbil alamina, mana sirahi Swali rishehuha, rifaliki harumwa Alkaaba rishehuha, wasifaliki nde wananyatru walo harumwa diaspora. Na pvao na lazima niriwashukuriye. Na rende mbio riwatoleye dua. Na rende mbio riwamiliye lifitna. Lirema ikobori maswanu hule lisiwapare. Mana msijua amba fitna yo ndrongoo ndziro. Mana wantru wendza imani, wantru wapvendze ntsi yawo, wantru wafanya hazi mauku na mitsana wande mbio, wapare, wariveleshe, warisaidiye. Alhamdulillah, wangia harumwa emidji pia leo ya Komori, upvwa majumba yahe yawo, yaundrwao, upvwa mavari yafanyiwao, upvwa lapitali isaidiwao. No ndo wenye diaspora, pvao wantru muhimu, nasi lazima riwatukuze, riwasaidiye. Na mi ntsumwambia na mami, pvendza wana wa diaspora. Pvwa diaspora na diaspora. Pvwa diaspora, ikamba wao uhima wandru walofanya hazi, wazunguha. Pvao ikamba wala wa hunu, rika hunu, pvontsi pia risifanye siasa, risifanya wakati kamba kawasi, ore mambi wandre hule. Walotsanganyiha. Warongwa amba o diaspora. Na wo tsi wantru wa diaspora. O wantru wanda Farantsa harumwa wakati, mana wana mihima ya siasa yawo, mana wana ndrongoo za siasa za ukasi wa jivia, au kawasi, yo toujours rijelewa, mana siasa nde halo. Be, yo nde diaspora lazima nirikubali nde diaspora ya wafanya hazi, ya wasaidia Komori, o wandombi wale Komori. Wawo, nsami namba rina zijuhudi na raisi wa daula, asiwatamani, asiwatsaha, na émergence nirihabiliyo, ritsoifanya na wawo, na wawo muhimu, na wasi ritsoenda mbio, ruwarai, ruwatafadhali, ruwaeledze. Na pvapvo, harumwa ministère, rina commissariat chargé de la diaspora. Na mi tsiva, harumwa zifalki na wapvazo, ndi uhenda mbio pvani, ta zi covid nitsola mana, msujua amba leo wantru kasujua watembea, wantru kasujua wangiliana, ringie na mahadisi, ne diaspora ya wafanya hazi, ne diaspora ya wasaidizi, ne diaspora ya wawo ikamba wona hamu ne Komori, litse nde diaspora ya wale rishinda nao, harumwa siasa, kamba roka hunu, rende hoho, rudi, rende, wasi tsi wa diaspora tsena, ile tsi diaspora. Donc, moi, je fais la différence entre diaspora. Wale wananya siasa, ikamba sushindana, mana kula mndru adele na ruwa tsengelian ngie, tsengelian lawe. Risijiliana. Pvao wontsi wambia mana rike pvamoja, djo rike pvani ri. Mana ritsola wasuku watsongia ili hale ikao. Wake makini, be dunia kalisukoma. Wake makini, be na karidja rikentsi pvamoja. Nasi risuwambia amba wadje raisi wa daula awa onzoli ya muhona ambia na mdje rike pvamoja. Rishinde risaribiana. Ahu rikritikiana, be rikritikiana harumwa huundra. Be rikritikiana harumwa utsara ranganye ntsi, mana rahi ranganya karitsu ipara, kawatsu ipara. Urongoa lisuala la Maore. Pvani lisuala la Maore lo, risijua pia lijimbo la twaifa latru, raisi wa daula urongoa, wasi wa Komori damu ndzima, wasi wa Komori dini ndzima, ya masiwa yarile, ya masiwa yaridzaya. Mola nda arisaidia. Na iyo, kapvwasi mndru ashinde itsampuwao. Mana rarongoa nde dini, nde damu. Nde ya masiwa, masiwa ni katsu tsampwa ya pvani. Iyo kweli, na ili suala la Maore lo, risimia amba lidala ulalo, insha Allah, Mwezi Mungu atsorisaidia. Ritsike pvamoja, tuke pvamoja, ritsanganyihe, ripvendzana, rilolana, rienshi pvamoja, Maore tare zifanyao, na Mwezi Mungu atsorizidishia nafasi. Mana nsamina amba zinafasi wakati ka Mwezi Mungu arizidishia zo, ta mndru kasumvulia mnyomo. Ta mndru kasiri amba nda hamnyawe, ntsopvungudie shahula, au nda mnyo tso parashonala, ritso mahaba tu yatsozidi. Mana akiba ilo fitna dibwavu. Usikini ilo fitna dibwavu. Sikira mngolo wal fitna dibwavu, la heli suala la Maore nde usikini. Nde mana nambiwa amba dalao, raisi wa daula alipara nde émergence. Suku tsowona amba karisidisa lapitali randa, karitsa randa radiswanye Maore. Karitsa randa soma Maore, karitsa randa. Be, ritsojua rike pvani, kasi kamba karitsotsa randa Maore. Be, karisi farudhu rende hopvo ripare zindrongo zo. Basi, ntsifikira amba Ikomori ya masiwa manne, itsozagaza, itsoka. Pvapvo harumwa wakati unu. Pvapvo naridjidjisa amba risifanya djedje ta meso, wana wa Maore wa meso, wana wa Komori wa meso, wana wa Mwali wa meso, wana Andzuwani wa meso, wake harumwa, walawa harumwa taabu za usikini, ili wadjuwe wapvendzana zaidi zaidi. Weka taabu, wantru wapvendza vurana, wantru wapvendza renge shengero na mnyawo. Pvapvo iyo muhimu. Be, leo, yo nde meso na sirisa nda mbio rwaswili pvapvo. Be, i muhimu ya leo. Mana risujua amba lisuala la Maore, oke, sindzame, Mfarantsa irenge, wasirisitsa hama ne yatru. Be, pvanu ngo muhimu ilo Maore lo amba lazima nirafikiane na Mfarantsa riwani. Nde salama ne amani harumwa Maore. Mana Maore kesi harumwa salama na amani. Na kakaranda mbio ta Maore hilala ajua ka tranquille. Na kakaranda mbio ta mtru ila Maore, avingi mkoba kasi utia kapwana amba riamba tsorenge wao. Na ika karisi ndambio ta rambia wo rafanya te wa Maore waka harumwa maesha ya hulala tranquille wajau, vavo wasi ritsoka harumwa problème. Mana sho shilo Maore, ala kulli hali shito jao. Vavo, malgré zi mivurano yatru, malgré hukaya twamba risivendza shiswa shatru, rike pvwamoja manodo wananyatru, na sika rina zi hitilafu zo, be lazima ni riparana, rikentsi, rendre mbio, hususwani, wasi wa Komori, pvamoja na Farantsa. Wo wana dhwamana ndi baravurana wasi, harumwa i amani no salama ya Maore. Be wasi tsena rivendza we Maore, wasi tsena ritsahao. Lazima rifanye jitihadi, te salama ne amani, wa Maore woji, riwasaidie. Risaidie wosi wa Maore wake harumwa amani na salama, ile ya mahaba yangedzehe, ule unanya wangedzehe. Vavo de mana ba i coopération yatru na wa Maore, inkondo yatru na Mfarantsa ne Maore, inkondo ya mare, inkondo ya dialogue. D'ailleurs, nsamina mba harumwa suku rijao, ritsoparana tsena, harumwa huhadisi, karazia huhadisi, tsozidi huhadisi, rikurubishiana tsena na wa Maore. Rais Azali azadje sa kafanya shintru vanu Coupe de la Concorde. Ya kutsanganyisa wa mashababi ya Komori, yontsi pia Eswatini. Lo vwa Cœlacanthes, nsamina ba tarbe Cœlacanthes, wana wa Maore wentsi, wa Maore wasidji reconnaître. Donc, mifano na mifano morde yo, rishinde ritie ntsiani. Mana, isalama ne amani, harumwa masiwa yani, yo manne, yo muhimu. Mana wasi damu moja, wasi dini moja, wasi zisiwa zimoja, risiloleana, risifanya za harusi, rifanya manzara kazi, harusi, nazo pia. Vavo, yo kapvashi mtru ashindo ilaluwa woyo. Mana Maore huvendza, mode talo mvendzao. Ana tisidzo, la maesha, la yankiba, la mkao wa wema, vavo na riduburie, risembele yankiba hunu, be rende mbio tsena, risilishe Maore ya sombre harumwa taabu za mwisho za kula suku, za hutisidzo, za sécurité. Mana neka insécurité, wasi ne raba. Oh, bwana waziri, laguwa mwashite ku unono, ulawana unono i lopitali ya Bamba la Mtsangani lalilomba kufanyiwa na i sirikali ya Qatar, ta upara pvasani izi ya wawe waziri wa zihabari za pvondze. Kusina fikira ya uhutsaha, uzunguwe namna ta i lopitali nishinde ye, izaza ye, zengeze. Lapitali ya Bamba la Mtsanga ili ya shinde. Ya Hombo. Vani, lapitali, narikubaliana ntrongo ndzima. Iyo yakofanywa ne Qatar, rompo ze relations diplomatiques zatru ne Qatar. Izo lazima ni, izo tsisijua, suku, rizimidzao ne namna. Vani kula shintru rishishundra harumwa intsi. Na vavo narifikirie. Narifikirie imaana yayo, narifikirie na vahano rihentsiwo, rika pvasa ndrakola kuwa. Ntrongo tsile hufanya opportunité mansa nifanye tu. Ta ya Bambao ile rifanya leo. Djeli rakushinda ri équipe, rifanya zo za lazimu. Basi ntsuambia amba wantru watsolawa Dar es Salaam waja Bambao waja djusula. Donc, nisifikiri muhimu tsidi ya majumba yake mengi. Tsidi zilapitali zuhundra nyengi, lo wa mongalia. Harumwa intsi yatru ini, harumwa quartier ya barnamaji ya santé, wasi wone peut-être champion en Afrique. Harumwa district de santé. Harumwa ta ya matwabibu. Harumwa ramorenga watabibu na wanadamu walio harumwa entsi, tsopara amba wasi rama champion. Maintenant, introngo ya lazima ni rifanye, ritartibishe ta utabibu unu ushindo uvolwa he kiasi ya mtru lazima nafanye. Zilapitali, rizi concentré, rikena ndzima be ike lapitali, ikamba ishinda, iswanye wanadamu. Be Bambao na kaonde Bambao leo, be kusina uradiologue, be kusina ophtalmologue, ya vavo kesijua ya entretenewa, kesijua fanyiwa. Yo sasa wana majumba raya wahara ya lishatu. Vani ntrongo tsi nyumba, ntrongo de ntrongo tsidide tsarifanya harumwa nyumba. Bon, nsamina mbazi ilapitali ile, tsisijua inamna yakafanyiwa, tsisijua barnamaji ntrini ya kutiyafanywa, nsimia Mungu amana kaena khairi, isitoja, itsonga, be leo, nsifikira ma muhimu rilio nao, muhima wa organisation ye système ya unono. Yaani namna ntrini de ritartibishao unono, ta mkomori hashindwa volwa unono wa tsini. Wantru wona hata mwendzo uka kliniki. Kliniki zo kasika mababu ya lapitali. Zo ka nyumba ya kiasi. Be muhimu ndo ukamba i plateau médical, yaani zana zilio vale, na matwabibu yashinde yajibu ya mahutajio yahe maraya. Vavo, yo de lijabu ntsu shino nuhambie, muhimu ritsahao harumwa Ndzuwani, ndo hujua amba zilapitali zilio pvanu déjà zishinde zidjibu ya mahutajio ya wakazi. Bwana waziri, ulaguwa za husiana djau na msomo hususwani harumwa mikabala ya izi bursu harumwa intsi ya Maroc, wadjau na namna ilazimu ni kamba twaswarifu izi bursu zili harumwa mva ya misomo ya mihana ya hazi. Tsaridjuwa amba harumwa maha yapvira, baadhwi ya wantru wakula gwamba pvale, mntru hakwenda mbio apare bursu yahe, mana pvwa wakati mba zakotolwa gouvernorat, be zakodja nshashi, au wantru wakorongoa amba zibaliwa milongo, kazapara wantru walazimani wanondo wasifanye, pvanu na hikazi djau no mwaha, harumwa imaha, wakati unu kamwe ulio ni dhwamana, mufikiri aje harumwa liswarafa la zi bursu zi. Ewa, nisifikira amba iyo mengoni mwa barnamaji nyengi zilio pvanu, mana risilagua harumwa wakati unu harumwa Komori, trongo nyengi. Urongoa nde msomo, pvanu nde uhaki harumwa hu attribuer zintrongo. Nisifikira amba yo hamu ndribwavu harumwa urais wa daula. Mana pvanu hupva mndru bursu be, wakati utsodjo mbe amba te niveau kasina yo, adjo enda. Zo kweli mengoni mwa mawadi rilio nayo harumwa ntsi yatru. Ha, Wamidul Kamali, ra ministre, ntsonda mbio tu nipare, nirenge nipve mndru tageli tasi nde ile ya mlazimu. Yo mavoto yaliyo, lazima nirwane nayo. Mori tali ta fonction publique, wasudjuwa ka pvanu mndru arecrutewa, na imuhima yatsoka ndo wandru ufanya profil ya poste na concours, wantru ndjema wade ikamba, risiya contribuer wontsi pia, malezi. Mana ta walo pvanu utsoka amba ndo handani hira amba, ministre, pvwedja bursu hosi ndani. Untia kamwe pression. C'est vrai. Bwa mi nyangu nilo ministre, damta tsende ntsoni zanyesao, be sitwanyesewa, ministre de l'éducation, nda lazima nafanye barnamaji yo, djo no pvanu riveli hao. Be zoka, be nsamina amba, harumwa zifalki za urais wa daula, wasonda mbio tartie ndzia za haki, ile wavolwao, akamba, ana huba, introngo ila atsushinda ifanye, yo nde ya handa ilo muhimu, ya pvili, ahenda ifanya, atsoregea tsena harumwa intsi yatru mana pvwana warenga, ukawaregea. Be hususwani, rangalie zifalki zahe akiba entsi yatru pvanu ritsarende, imihima ilo harumwa entsi, rioriente wana harumwa zi formation zilo na faida nentsi. Yo nde komba ndziro rilio nayo. Pvo nsamina amba, trongo zo, ka Mwezi Mungu apvendze, ritsoshinda rende mbio zitiwa ndziani, ritso barnamajishiwa namna, insha Allah, mana pvasa pvanu ta zi université zifanya no zirenga par dossier, par sélection. Wamna tsopvendze ntrongo rikidze mbeli. Tsi ndo kama pvale unu mwana mndzuwani au mngazidja au mwali, est-ce que ana niveau ya hushinda afanye ntrongo ile? Mana iyo nde muhimu. Mana ika mwali atsolala lo wangazidja, wandzuwani wengi ulolwa na ngazidja, na ngazidja wengi ulolwa na wandzuwani na mwali. Donc, narende mbio wasi, wantru rilio pvanu leo, génération zatru zinu, riprivilégier iwawo watsushindao wafanye zintrongo ruwapvao zo, watsushindao wane na zitaabu rilio nazo, mana naka ruwa former fete, ruwatsahuwa fete, watsuwana nazo na pvo ndo ritsopara zifaida. Mana naka tsenge mndru kaji, kashindire masindzano, tsumba bursa ya sindzano. Yo atsodja ndremede wami. Dja ndremede wami, namde ntsoko ba kokotsi yale ntsorema. Pvo jitihadi yo, kila mndru, be ta ma parents. Lazima ndrandise jitihadi yo rifanye. Hau wasi mababa, mana ni malezi. Naka mwana wangu kasina niveau be tsifanya, ntsani ke tomba waye lazima nande mana nde wangu. Pvapvo, wami ndo handa nifanye ghalati, président kula katowenyesa amba wasi pia madhwamana harumwa malezi. Naam, monsieur le ministre, zisiku zapvira wakati wanomewa pvasa, magazeti ya habari lihindi na zi Facebook wahududua swafi harumwa lisuala la RSA la Réunion, tsaho kiamba udjibu pvahanu. Wala tsutsoji. Mana lo suala urongoa suala la RSA la Réunion. Pvale wami Facebook wami ngalia mdjibu. Ta za magazeti, ta za magazeti. Be, harumwa upande uwo, karazi tsutso udjibu. Mwelewano waho na i parti Soma zilera zini waje? Parti Soma. Ile parti ya? Yo, wami tsi harumwa i mouvance présidentielle, tsi harumwa i gouvernement. Tsi harumwa mouvance présidentielle, tsi harumwa gouvernement. Wami, tsisijua naka unono tsina karti ya parti Soma kwanona nayo. Be tsi wa mama mi tsi harumwa zifalki za rais wa daula nimwamini. Mana arongoa ma nsifikiri ya 2030. I Komori ya 2030. Pvapvo harumwa ifalki yo. Sa umweni pvapvo. Riwanilie ta, na mi nsamina me parti Soma yo irongoa ne ya harumwa zifalki zo. Ka Mwezi Mungu apvendze. Mana izo faliki za hu. Bwana waziri, una suala mali tsamu beteka. Leo suala la mwiso. Suala la mwiso bwana waziri, wao waripvo i mouvance présidentielle, ratsudjopvedza ridjo i mouvance ndevi. Nde G10 au ndevi? Au nde AMP. Au nde AMP. Razinza mbili. Ba suala lo, orsima za kamba waziri, djibu le vavo, ba orsima za suala la mwiso lini, waziri Boulkamal, uka député, tsawe uja waziri wa za habari za mwendze, ehe, meso sifikira uke raisi vani au djidji? Nyangu aregia kobor kwa paro chômer politiquement, usidjihudumu 2029 uke candidat. Zo ziseni apart lo. Watsona paro hakiki kuma tongozo kwelu au. Mana 2029 nde joko. Ale, wandzani wangu ntsumwambia ntrongo moja. Yahandra onyesa tini de mouvance présidentielle wa G20. Yahandra ntsumwambia namba G20, G10, G30. Tsisijua. Be, ala hakika ntrongo ritsaho pvani. Ritsaha, ritsanganyise wa Komori pia. Walo na hamu ne ntsi ini. Risikane mihono, riundre i 2030. Isike ndzozi, be rike harumwa émergence. Komori ilawe harumwa taabu. Komori ike ntsi ilio na unafasi, ike harumwa amani na usalama, upare shindrule, upare lapitali wende, upare yo nde yangu parti. Ne nde parti ya président Azali. Atsanganyise wa Komori wontsi pia. Pvo djo waka diversité. Wandru walo na diversité. Yo, tamwe hedizo la pvamoja ne, wandru djo waka na diversité, neka pvwa G20, pvwa G10. Yo, muonezi, au namna ya hukamba apara yake harumwa i mouvance rendelee, Nour ala Nour. Kwa mi personnellement, tsisijua mana tsaiwona, tsajua namna atili handziani, tsaparo hiriwa, tsaparo tiwa. Be, wami na hima asubuhi wamdjisa nde raisi we daula. Bwana raisi, harumwa zifaliki nazo razandzimu, ripare nde havi, risenda nde havi, rifanye namnadje, risaribiane. Yo nde yangu. Wo wanya walo na wafikiri wamba lazima ndivuke, wailo wamba waike G20, au G10, itsofaidisha. Wo wanazo wafikiri wamba itsofaidisha. Wo, kapvatsi mushkili. Wo wakubali wasi wananya. Wakubali amba lazima niwavire harumwa jahazi na sirpashe avion rende be ritsoparana. Kapvatsi taabu. Ala hakika, yo ka lazima niriperde na iyo président ndaitsahao, ndimtsanganyisiyo wandru, na mi ntsifikira mwani wandru watsanganyie pvamoja. 2029 wa candidat. 2029, est-ce que wami tsidjijua mba tsade havi mwana? Neka 2029, tsi tsa dunia, tsa limenguni, tsa mnono, tsa mwade, iyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rejua. Tapvani nilio pvani, urongoa mba tsifanya parcours ya 2020, para, tsaparo horanke ministre des Affaires étrangères. Tsaparo horanke député. Tsaparo horanke commissaire. Tsaparo horanke conseil spécial. Izo wami nahingia pvahanu ntsifanya, wamuamini, wamifanya na jitihadi. Na katsi pvola pewa mba nde nihundza mfanya jitihadi, nihundze ta mndru ajovira pvala disa mndru akohundza dedeni. Na katsi pvola ntie serpillère, wamfanya jitihadi ta, tsirongoa mami nde mzuzi, na nahona mnyasi tia per serpillère amba, ikistawira nami wamdisa ufanya jeje. Ndia stawi. Mana ye nde lamna lazima ndjifinga. Zahangu, ntsurumishia Wakomori hayi hikima yangu, na ya akili yangu, na zinguvu zangu. Mwenyezi Mungu animbazo, numsaidia na président Azali, harumwa lijukumu alirenga mbele za Wakomori. Ya hwenda mbio te Komori ishinde ibasauhe, Ikomori ishinde ilawe harumwa taabu, iyo nde yangu falki. Ufalume wo Mwenyezi Mungu ndaripvo, kula siku eripvo ufalume. Malagoni hatru, quartier hatru. Wasi nde karidja amba pvala ripvo ufalume. Na pvala pvo karisukubalia amba ufalume, Mwenyezi Mungu karizidishia. Edjo lwa kondesa fete ufalume wa 2021 rilio pvani, harumwa lidago laho, harumwa quartier yaho, harumwa famille yaho. Pvabaki pvapvo, tu'ti al-mulka man tasha, mtsi nerongo. Mwenyezi Mungu ndapvo mndru ufalume, na pvale weripvo ufalume kula siku. Mana kula siku uka mfalume, mana nako kwanunue shaula shaliwa sho kashiparwa. Ulo ufalume ndaho pvao. Wandese taliwa lazima. Pvapvo ufalume unu mana Mwenyezi Mungu anipva u déjà leo na unsu wami. Mana anipva bahati tsiana, alhamdulillah, neema, nikede nivenge diplomasi ya Komori mwendze. Vavo nsifanya jitihadi ni anbayo, ta Mwezi Mungu anikaliye radhi. Na wokao amba nda anitsungua, alo sababu nikelolo vani, akaliye radhi, amba tsifanya yangu jitihadi ya lazima. Na wonu warumishiyao wa Komori. Nende mbita washindi washukuru. Nde mana nandresa tsena amba baanda diplomasi économique, nsena mbio ne diplomasi intérieure nitie ndziani. Nende mbio ka kila iyo tsoruhusu Mkomori alo Ndzuani na katsa sinywa extrait de naissance, ajua sinywa yo karibu. Ketso sinywa peut-être mdjini hahe, ketso sinywa Mtsamdu harumwa capitale. Na karitsu shinda ritsengeleze na zangina na zangina, ziparo wa Komori vanu walio. Izo nde na wao hala harumwa diaspora. Rende mbio, na kawatsatsengelezwa ntrongo wazipare, mana wo muhimu na wasi, wazipare. Rende mbio, ka kila itso shindao, iriangusie. Na Mwezi Mungu arisaidie, ipare wa Komori. Rike sababu, amba rishindi ritekeleze, rihime wizungu na Mwezi Mungu arisaidie. 2029 yo, Mwezi Mungu atsudjaanlia, ndo mwana Mkomori, ndo mwana Mndzuani, ikamba, ndatso kao sawabu na intsini, atsuko kheri na intsini, atsopvendze intsini, atsoshinda ye ndele mbio ra na wanyao pia, ngo nde nu mmilio Mwezi Mungu, ake nde mkizi mbele we Komori 2021, insha Allah, mana uyo nde ritsahao, ritsaha nde mwendza zikhairi, nde mwendza ijitihadi, nde mwendza ibahati na iakiba, Mwezi Mungu ambe 2029, yo nde dua ntsombe ritwe, pvanu amna wanyi, 2029, insha Allah, ake mtru kama Mwezi Mungu amkalie radhi, ke kama Mwezi Mungu ambulie milongo yahe, mana yo nde ritsaha, pvena kade wawe Adinani, na kade Abdul Bai, na kade wangina, iyo Allahu aalam. Na arsi mwamia amba, arsi mwamia Mungu, arsa ole dua khair na wasi, insha Allah. Ok.